ingdeng kresir kep kechok karbi pen kuki aron hot apran keda matuma phan kachiki mopon hanjalangso arnibang ahi thialong trading license puthak chirok to kamai kipaman dogmoka UKYA branch committee kisengpon Lakha ingkoi singhasona hawer phaikoni ni phaihini arni ada porphai narke bapor molompen langklangwom model village khorsing terang samson CET amir bidi arlo lapen longlet inglongpho kese head branch along surini rake thomani kana hot karbia phan kukiatum apran campaign karlinang bangkhre narkep singhason karbi kheinok bia to phan ningduk amekri kilijut un epin kachiki mo asai dengpon Bangswalong aluhi aman pen kachitonglun Karbialong Autonomous Council EMIC Agriculture and Land Revenue Land Reform and Excise etc. Amar Singh Tiso VDC Chairman Ken Singh Bay Dr. Lipson Rongpi pen Danglok Pinangan Thekre Mucharatum Chitonglun Halabangso Arona Hut ke Phovek Ahemabang Made Adonaraba Tumaphan ki unchid avoring avarsai interview papidun pen thipipo Eben nonamat bange thomaphan ge pipon etloputa EM Amar Singh Tisohin than pachinipon Lasonsi halapu longlit inglongpho kese hepra salong sitame kachikimo asai dengpon kachikimo mai kangnipon along maiphu jiten sinarsi chalipon lapen aluhiaman pen inglongpho kese TDP maiphu thansing timo Probin Ingleng Dihin Rimbang TDP Rapchunbang Raju Ingti Liton Singh Timong Maipu Regional Committee Sona Singh Tokbi Joint Secretary Kaskom TP Longlit Karsaro Maipi Aroti Ingtp Chunbangpi Sika Bepiatom Sitongnonsi Kachikimo Asai Ingsamjin Pen Pachun Ponlo Bangswalong Perangkia Tum Karjupen Nangki Thakdun Alam The Inglongpho Kese TDP Maipu Thansing Timong Alam The Penle Arjuponiklona ni tami ko mas ke chok che ke the nai ma itu pang thek de khedelo la pen hala black day hala dimasa pen karbi achi phor bang ke black day observe council pen pini bang observe de hala onso alam the bang ke ni di bang reply idam un area jibon athe kopi posi hala bangso arni phan black day pinchong choni la bang alam ni tum karbi long mas council si chinipo bond me itum karbia khai sike phowe kutangte pinitame litum alang litum han ka chikimo hotame itum black day so si observe polo athe arni sivet si bangkhrener cap karbia khai phan apan kamut ke lam sugali si pinitame anutina karbi dame black day paisa pila itum chikimo ponang ko karbi lochal ya song ben ke ha ningkan suri hina ke thom alam ki phodet pen alang litum han ningkan suri hina free pen ke alang litum achom alang litum karlitang achom karjong chom rong me ke padu dum thek pa media phan ke karbi lochal ya som initiative NC patir ki ponsi alang litum han aning kan wang tame labang su ka chikimo asai bang litum thek pon verlo lasi la longni ke dolong pop bang ke nirilan details bang chin ne bonta nili ka chinuri gang tung ke lalo arni sivera bong silitum karbi bang khrener cap afan ki dam nang protangte alang litum bang khrener cap akar jong phan chom rong me ki padu dun hekjia phan ke kachikimo bang ta ilong vera dim pathik si hala bang so kachikimo ang thek ta laan so se alang litum akar jong phan ki padu mesen ji phasi tu sik ponong ji palo asi ki bang ji lang ani mate muning ban ke long ni da wa long ning kan suri ki ra ke thom ki phodu alam ki tu phan kachikimo ki ilong vet ke pathik ponji phansi ni li katu kabe long ni da wa rat na chuni di palo la kitchen sia la ke si nang pido la sopen tuning sia ning kan hu da bang central government high court pen isi alu nang pi hala so hunili tum methang a document ching chepang room si methang amasi guhati high court long la haya document thon dam si lak nia bang il tum hanang pido lak nia bang nang pilo poi fisita lak sia bang ke hala ukila tum si cherai de lo lak si ni tum hanang pido la ke nona phiana bang thangna da kera bang Phaikoni niphai si anigan sam porphai isia pormonom hanjalangso arnibang ahi thialong hanjalangso bazar committee atom chipater biponsi trading license dopet nang jipu chirok tokamai kipaman pon lebangso amai ki chari pon hemari tokpi lapen mai ke phalam the klardak pen pochini pon rupsing rongpi lapen aluhi kachi tongdon karbiano autonomous council abarim jepon chandra pathak rad cyclembang jonasing phangchu jiten ingti
habe rong pipen chenglok ke thikiri atum chitong nun si mai long aripidun aluhi atum pen lam thegi jaipon laki hanjalang so hi thi angkang kulat kachubia tum anda methang akulat kachubia phan trading license to pet nangpo kidam tang preni phai gora truck siani sukhanjana long alam ki sodak pen pinrem ponlo hanjalang so bazar committee atum ahin pen hanjalang so bai kangalong beha bepar ke claim atum an karbi along tanmas council arona teng pen trading license ki pado ejia phan 4000 bazar committee ahin pen chirok togamai deng ponlo 4000 abai kangalong trading license avete beha bepar claim long leputa lamthe thanpachini pontu beha bepar ke claim komat ni abang phu bangpi aron re asailang no ke claim kachirap dun do kok pulote 4000 abai kangalong trading license do pusita me beha bepar claim long le lapen adim pekpi puta 4000 bazar committee atum ahin pen lamthe thanpachini dun hanjang lang sopen trison ekhe lapen mongveteron camera person report Karbi Daily News nangletum hem kimi mate hem chikim ikpoma nangletum jong si non hem chikim ikpo polo tangte nangletum nogao hojai longka nakhelo hem kikim ahormu enam jia phan matha nangelo nangletum adung het kedo dongmuka ahithi along Hanse Brothers Hardware akulat along nangletum homrira mignon joy ke pen lapen anam ki jumpen hem kikim ason amung longponi epo Humrida Mignon MS Hanse Brothers Hardware along naletum ahem kachiki mahut akenang so ahor mujong sedang letum nangji polotangte MS Hanse Brothers Hardware akulat along Humrida Mignon naletum bangso akulat along pen adam jum hek lapen mesen pen horm long ponekji naletum bangso MS Hanse Brothers Hardware akulat along pen kelong ponji lake mesen atina plang mesen arot mesen akwel mesen akalar semen ita fan light bulb switchboard wires hehui pen cheng lok nang letum ahem kachiki mahot kopi ason ma kenang ji or muan ke MS Hanse Brothers Hardware akulat along longpon iket po nang letum akenang sot polotang de joy ki pen ka homri dam ji aphan 7002746330 along homri non Phaikoni ni phai isiar ni lakha krepli korkanthi ke parlopon dogmoga forest IBLong United Karbi Youth Association mate thi hekpen UKYA kesing padopon dogmoka pen ranrong pi report Karbi Daily News ningaromono atheke non oikimi atum hello pen up dak osonsi iphana ki jajima la tumpiana mesen ben karbiang long paching thuralo isi moyar bum asana cheman ji pa nutin na methang a methang pen chu bu pen khai pham phang se longri la hai sikit helang bai la hai pan ke chiklem ni pu anutin na ke mang ben ke wak pi dang na chetong du la sa nutin phan de chu lo ni lo pen da dokmuka ke si leader dak pensinak ke klang ke ong bache thang du la si pinita la non taxi la son non uwe kimia tum wang po si ning ke la pen ning ang ol ni orkan thi ka ching thur ponji ma pai wi tum kama tha do lasi orkan thi owe la pen ko ra to ma tum tame ala tum han yuzume la pen kang hon pi ponji phansini tum chunri pon lo la pen United Karbi Youth Association hin pen chunri bang la song do an tum patame ikla do vacancy acara kam tame song andeng puna la pen kisung lo kerabun puna cherap chitu pensi ala tum claim pon nambu kusini tum ningan do